Hi guys, another day, another video na sad ta. Today is Monday. Pero kay wala man ko ka video sa ganap na ko karong adlaw, so mag-haul na lang ta og kaning akong parcel. Nako duha ka parcel ni abot karong adlaw. Kadaghan pag adlaw. Bitaw anyways, nako i-chika ninyo ba. Did I ever told you nga nag-eskwela day ko? Yes, day, eskwela ko. Trabaho sa buntag, eskwela sa gabi Ingon anang akong setup before. Pero karon kay nag-online class man ko, so mo to no kaganihan ni ngadto kog eskwelahan kay nagpalit ko og clearance, kay mag-clearance unta ko. Pero day, usa pa lang gani ka subject day, bagsak na day, 5 dayon day. Sa kadako sa akong gigasto day, muro nakahunahon ako nga undangon ta na lang ni. Scholar lagi ka pero daghan pud ka gastoon day, murag dili gihapon scholar, char. Bitaw ako may nisulod ani, so kinahanglan gud magantos ko no. Pero oy nako jud ko na disappoint ko ba kay so palang gani ka subject day hagbong na dayon day what more na lang sa uban nga subject gipili na ko mag-online day kay diri sa amo ago diri sa among probinsya dili ka makakitag trabaho day basta dili ka college graduate nga 4 degree or should I say kinahanglan jud nga degree holder ka ba nga naka-graduate gid kag 4-year course pero day sa ako ang case nga dili gid bright day tama-tama lang na tanga-tanga pa gid usahay dili jud makaya sa ako ang lawas ug sa akong utok nga idungan ang trabaho kag pag-eskwela I mean nindot man kaayo naa kay opportunity maka-eskwela ka kay wala bayad ang tuition pero day lisod kaayo tungaon ni mahang lawas na nagtrabaho ka nya pagkagabi mo eskwela pa jud ka lagi sa ilhang storya dili na daw sila madawat og online class so mauto no dinhin na lang din ko to ba nga to ang journey sa ato ang pag-eskwela makaguulo na hunaon pero wala tay mahimo dili man jud para sa ato salamat na lang sa opportunity og privilege nga gihatag. Academics is not for me jud. Unsaon ta man mas ganahan man jud ko mangitag kwarta manarbaho day kaysa mag-eskwela. Although dili man sa ingon nga panundog mo sa ako mas ganahan man ko nga kwarta ang pangitaon kaysa sa answer ang pangitaon. Pero sa ako ang sitwasyon lahi man gud tag obligasyon day. Maayo man ni mga batan-on og dalaga man gud kay wala sila lain hunhaw nila lang pag-eskwela kay namin mo suporta silang pag-eskwela. But in my case mas ganahan jud ko manarbaho makakita ko ako kagalingon nga kwarta. Kung sa Tagalog pa mas gusto ko magbanat ng buto. Char lang. So mora to siya guys ang ato ang kwento karong adlaw no. Salamat kaayo sa pagpaminaw sa akong yango karong adlaw.